Чӑваш Енре кӑшӑлвирусран сыхлӑх эмелӗ ярас текенсен йышӗ ӳссех пырать. Вакцинаци тума меллӗ пултӑр тесе сиплев ҫурчӗсенче, халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче тивӗҫлӗ майсем йӗркелеҫҫӗ. Сусӑрсем патне вара тухтӑрсем килех ҫитеҫҫӗ. Килтех вакцинаци тӑвас тесен сусӑрсен е вӗсен тӑванӗсен вырӑнти поликлиникӑн регистратурине шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Ку пулӑшупа Шупашкарта пурӑнакан Евгений Жучков та усӑ курчӗ. Часах тивӗҫлӗ канури мучи 90 ҫул тултарать. Ҫулӗсем пур пулин те хӑйне лайӑх туять вӑл. Ҫавах та сыхлӑх пирки манмалла мар тет. Прививкӑна килте тӑваҫҫӗ пулин те тухтӑрсем пациентсен сывлӑхне ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ, юн пусӑмне, кӗлетке температурине виҫеҫҫӗ. Вакцинаци хыҫҫӑн та ҫын хӑйне мӗнле туйнине асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Ватӑ ҫынсем коронавируснӑй инфекципе чирлесессӗн питӗ йывӑр чирлесе ирттерсе яраҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене эпир килте вакцинаци тӑватпӑр. Паянхи кун тӗлне республикӑра пурӑнакан 128 000 ҫын сыхлӑх эмелӗн пӗрремӗш компонентне янӑ.